ជួបរួមម្ដងទៀតជាមួយនិស្សិតស៊ីតានៅលោកដាហ៊ុនដែលយើងតាក់ទងនឹងប្រធានបទដែលយើងនឹងធ្វើកិច្ចពិភាក្សាថាហេតុអ្វីបានហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាចការពុតខ្លាំងម្ល៉េះអញ្ចឹងនៅក្នុងនឹងដោយសារតែរយៈពេលនេះខ្ញុំបានមានបេសកកម្មទៅប្រទេសតៃវ៉ាន់ជាមួយនឹងជួបជាមួយនឹងប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យនៅតំបន់អាស៊ីយើងដើម្បីបញ្ចុះចងក្រងដូចជាចងមិត្តភាព គ្នានឹងគ្នានៅតំបន់អាស៊ីជួបគ្នាដែរហើយនៅក្នុងនោះក៏បានចូលរួមជាមួយនឹងខាងស្ត្រីប្រជាធិបតេយ្យជាច្រើនទៀតនៅតំបន់ប្រទេសអាស៊ីមានប្រទេសថៃតៃវ៉ាន់ យើងបានរៀនសូត្រពីប្រទេសតៃវ៉ាន់ដែលជាប្រទេសមានប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងរយៈពេលថ្មីៗនេះ ហើយពីដើមតៃវ៉ាន់ក៏ដូចជា យើងរូបភាពដូចយើងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងប៉ុន្តែដោយសារតែការតស៊ូការព្យាយាមការប្រឹងប្រែងដូចយើងកំពុងប្រឹងប្រែងតស៊ូរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងបងប្អូនអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យប្រជាធិបតេយ្យនៅប្រទេសតៃវ៉ាន់គឺមានការអភិវឌ្ឍជឿនលឿនខ្លាំងហើយមានប្រជាធិបតេយ្យពេញសិទ្ធិតែម្ដងហើយយើងឃើញហើយគឺថាពេញចិត្តនៅមិនថាគ្រប់វិស័យដែលគេធ្វើកិច្ចការងារយើងទៅមានបានរៀនបទពិសោធន៍ច្រើនចំពោះ កិច្ចការងារហ្នឹងហើយខ្ញុំកិច្ចការងារមួយទៀតក៏បានទៅជួបសុខសួរសុខទុក្ខបងប្អូនសកម្មជនយើងដែលនៅនិរទេសនៅប្រទេសថៃបានជួបពួកគាត់សួរសុខទុក្ខពួកគាត់មានការនឹករលឹកដែលពួកគាត់ចេះឃ្លាតឆ្ងាយពីប្រទេសកម្ពុជាយើងដោយសារតែមានផ្នែកការគៀបសង្កត់នៃផ្នែកនយោបាយធ្វើឲ្យពួកគាត់ត្រូវតែបង្ខំចិត្តចាកចេញពីប្រទេសកំណើតរបស់ខ្លួនមករស់នៅប្រទេសថៃដែលមានការលំបាកច្រើនមែនទែនអញ្ចឹង សូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមេត្តាចូលរួមចាចូលរួមកិត្តគូចូលរួមចែករំលែកនៃបងប្អូនមានតិចក្តីចង់ដែរចូលរួមជួយទៅដល់ពួកគាត់នៅក្នុងការសម្រួលជីវភាពដែលគាត់រស់នៅនៅក្នុងប្រទេសទី2ដែលជាមិនមានប្រទេសកំណើតរបស់ខ្លួនយើងដឹងហើយថាធម្មតាប្រទេស យើងឃ្លាតឆ្ងាយពីប្រទេសខ្លួនយើងហើយយើងទៅរស់នៅប្រទេសដទៃដោយបាត់ដៃតាទេគឺយើងមានការជួបលំបាកច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងតែយើងដឹងពីទុកលំបាកគាត់តែពេលយើងទៅឃើញផ្ទាល់គឺមានការលំបាកកាន់តែលើសធ្វើមួយជា2ជា3ទៅទៀតចានឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ចែកចាយឲ្យបងប្អូនយើងមានការចូលរួមឲ្យបានច្រើនលើកទឹកចិត្តទៅដល់សកម្មជនយើងដែលគាត់តស៊ូនៅក្រៅនានាជាមួយអ្នកប្រជាធិបតេយ្យយើងទោះបីជាគេសម្លុតគំរាមកំហែងយ៉ាងម
chả là hôn mà đọc côn ta thật tiệt đấy dương đang thua kẹt bị xa mình tôi nó có lúc xây ta có đôi lúc đã khuôn bóng ôn tiếng ọc bán khứ nha dương miền cà sư rụng bạc tạc cam mùi dạng thông còn lòng mọc nóng cư nâu thay một phẩy bí khai tụ là lòng mọc cư dương thua nâu tì cử rộng chả nâu nâu khai phùm buồn nóng cư dương thua nâu tì cử rộng nâu New York tôn mục nâng ăn ca sạp chi chết đà nô khăn nô miên vật tử miên hôn mà nai quật và chênh nâu vật tử miên bọc luôn đòi quật xong đồng này ở phúc đòi miên miên ca dương và chìa bộ ruột bỏ chân nào ở quá đây và tài quật cứ thả dục tầm này ở phúc nâng cứ thả thua hòm để mà đoàn dạ cứ xong tầm này phía phúc nâng cứ hòm hòm mình tên cứ đòi xa tệ dục tầm này ở phúc đà mình miên và chìa bộ ruột bỏ chân nào nâng chẳng nâng nâng cứ dương bàn bóng ôn chỉ tra ơn cho ruộng chẳng ổ côn tạo đó phụ quật đấy để bàn cho ruộng mình than nẹ để mình bàn cho ruộng của bàn chui lực tật chật thả vị ca chui kết cư chui tầng ổ khí nâng chui cột kết chui cư tầng ổ khí đầm bay ở dân tranh bàn nó rụp hiệp là không ai dân cho rùm nhàng xa cam không nên trên đẹp dịa thật tay nắng nó không ở khai một nơi đại dân lục vô mình tên cực nhiên mình tha thật nhau mê cực nhiên bóng phôn thằng ơn xây xí ta có rùa lục đá hôn có rùa cực nạ được nóm có rùa thằng ơn cứ từ đau dân từ mùi cứ đồng bày ở miền ca to su ca to su được bao giờ nó cứ ở miền cho là nà tổ mục cho là co bao giờ cứ đồng nà ca tổ mục ở bàn lõ hay dân phơ to thật tiết thằng ơn đòi mình riêng gì ấy nó không riêng riêng khuôn sách tại riêng smart chất tại smart chất đòi cái thứ yếu smart chất đòi pinch chất pinch cái thuộc bây riêng hoạt nơi rồi world tận tai riêng sập bài chất đòi sao riêng mình lụa đầm tận tệ riêng mình lụa chăn tệ hay riêng lâu tại miền cà chua rum chùm mũi bong phôn khai riêng đòi tay tiệt đài nó không nút riêng chia sầm lên đòi khang mũi chia sầm lên cho là co đòi mút sụi đã chia một một sợi mối sầm rập chui từ đó bị chia vượt khai đã nó không sống nó cứ khang kệ bật mọt quật mình ao quật năng chồ rùm ở bên trên vật cam ấy từng ở mình men quật mình trăng ấy bọn con quật trăng khang na cứ dưng dưng nó cào dưng ăn dây bán mà này thay dưng ăn miên dưng dưng miên thu chất khá vận tay này không sống quá dưng kẹp bàn đôi chim nuôi cố đã quật mình ăn dây bán là năng khắp cả hai mình đến chim vô đằng chết quật na chắc bọn con khơi lòng mà tiệt về thay thay giờ tận môn ít chim bàn om đầm na lục chân tiêu mùi sương khô lục thiên
xong đường xì đường thạc đục nằm xinh xinh tiệt thằng ốc này nâng đầm bay chô rùm thư kể cả bỏ tê tệ tuôn kể cả bỏ tê xinh xinh đà là công phung tệ cả đau lâu nít tệ tuôn bị rương sọc mai dương hà ơi tệ tuôn chỉ bị xe tiết cư rương xích đầy xin ai chạp bỏ dương S một phẩy bay xám sập muối màu bị phật sập hía đà là S nâng đầm nàng ở Senate màu bị kháng Senate hai chỉ đây là bạn nói chung là thị bị chia thập tài nó cầm bị chia hai mười tiết mọc bị kháng house cứ HR 4659 HR size sập rồi mũi hà sập rồi bốn đa tranh mọc bị kháng sama chức bật sập hía mọc bị kháng house nông tài mà đòn hai bom ôn và hai chỉ cho thắng khơi như vậy cho riêng biên năng và tại biên năng ở khơi tàu mục tiết bom ôn mình trâu ở sân khơi mình trâu tại miền sân khơi chiến địch nó không cả tiêm tia chiếm xét cả phơ advocacy cả phía diêm nó không cả to su mà tệ đầm bay ở miền dịch đấy sinh ra bạc man chỉ bạc bình thường miền cho nên tôi mang những chất bàn sầm ra cho nó qua tập bệnh tiết bệnh tai thom ná càng nhiều với cái đó tai tập miền ốp sạ bệnh tai dương cùng ở dục ốp sạ nắng mà rèn steel nó cao to su và dương hay dương chấm rung ốp sạ dương ở khai tập chỉ chụp chay nó không thay ở nhà quật này chẳng những cho luôn chẳng ở khnhiệt đời ca phăng phăng và dương này chỉ lực mình thay lực tp thì bay tới dương nó tập phơi to tập tiệt khi em chạy trong lệch mình tiết mình khi em chẳng chạy trong lệch chạy clay thế đời sao mình chẳng ở khát pel dương ở phía sạc này giúp khi em chẳng chạy trong lệch vì riêng thà hai đầu vây ban chỉ dương thư sự đây sao bắp năng địa về bản năng mình cần mình toàn bán phần tay bom ổn kịch mưa nó không có tiếp sinh sinh kiện đôi về lực khi em tàu bán tàu năng đồng bọn là gì nó khơi miền bờ tây môi bờ tây Philippines cái to su mà tệ đồng bay ở sự đây sao bắp năng ở địa về chiêng đập chân chả chiêng đập chân nằm tự bán sự đây sao bắp robot sự đây sao bắp để kê chẳng đập ở một thôi nó không ở bất kỳ nó ở tàu chia chấp chia thô rồi miền năng chăng sẽ đấy là chấp mùi mùi cứ trọc cả tìm tiền về với liếm hai dương sừng không tháp cả để to sự bao dương mình miền tập đó chuyện đập năm mình bàn về chập chập không một ní hai dương cũng ở sừng không lâu tại phía dương to tập một tiện chăng nhưng chăng ở bom phổ nhưng miền tập chật thá thua với cái đó dương to tập một món tập một hai to sự tập một đòi mình rung ría việc pro chuyên phải cá lâu tại bản to thuộc bạc riêng mai hai dương chỉ nhẹ rung cướp dương to tập bản to tập tiện chắc nhưng miền bản năng lực xây xịt tá hay chắc ok จ้าคุณณสัยกมพลจ้าก็สมอบคุณณสัยกมพลจิตจรานทมทมเหมือนแตนแต่ณสัยการแลบองจรานเหมือนแตนจรานทมเหมือนแตนตั้งถาวิกาคุณไอ้ตั้งเปวลีคุณไอ้ครบแบบอย่างเปยมดังทาเปณสัยอัดมีนตเธอเปกะกรรมณสัยถือกา double วะละดองดับบ่มวยมาวนําไปโยถาวิกาโยตอใจวีไอ้ถือดำเนินไอ้อันนั้นคือถาวิกาคุณไอ้สับสาด miền cảm ơn chôn dương chui chôn cá chui chanh nhẹ say tinh tui nâng đời nhẹ say chui vô thảm ca nâng vô từ chôn từ đó sự cảm ơn chôn nó rock thai ấy chị đào ắt miền vô trái khuôn ấy nhưng sông lực tức chất hay nâng xa xa đó chị tìm nhẹ say chị mê được nom nó ra hạ rọt ẩm rệnh nó sự cảm hay nâng đọc là hàn một một chị tìm phật chẳng sông con khám ai dương nó rock khám ai cũng ở sân khẩm miền cảm ơn chôn dương nó cùng chung vinh bị phục lộ đôi chia nẹ xây cầm hôn chia đam nâng nẹ cảm ơn chôn dương chung vinh bị phục lộ đôi lộc đá hôn đôi phụ khi ông ấy tranh món lâu tuổi tu nâng xây vông vang hóa là tên nâng cứ đam bay và chưa thập tay nó sọc khám ai nâng tay mặt đòn chàng chẳng dương ở con đại ban chạy một lấy bỏ là miền tăng phẩm an hay nâng đại cái ca này nè sài ban bấm ping tăng phẩm an nâng lúc đào huân khiêm sông vài màu khang bất thiện là bọn dương ngày ní hai đã vấy rồi bỏ bạch ca hôn mà này khai ca bật mà nhóm thọp không phê dạ bê mấy mấy nhóm tập lưu sô xùm lên cái thọt bàn hôn mà này cao bì tăng bì pon đập bầm bầm môn nâng kê rồng lê cái nạp bạc hồ chiến đó quạt nâng chìm mê cầm rốn ca nâng tay mỏ đón lưu sâu sầm lên quạt thọt kê thọt vô bán này kê vô mập sắp xài ở nâng bình nhập nông Facebook social media hay quạt nâng chìm nạ mê cầm rốn ca chắc chai nhoi thua yẳng mạch thua yẳng mạch ấy môn mà ngay phi môn nâng kê rùm lê cái nạp bạc hồ chiến nâng tay mỏ đón hay chân dương cầu lòng máu dương dương lực hơi thảo men dương ấy từ phục lộ cái nó khơi tháng hôn mà nay quạt và hai chị làng mà có khó chịu phục ấy ấy đối chứ nãy dương mơ tớ từng vơ đại quạt ban thơ mau tăng phẩm mà nâng cứ quạt thơ đột đối thà ấp miên ấy khó phía phục ấy cứ chồng long copy group chồng nói tăng ở đại phục quạt chồng bán quạt thơ mau đàm bay bạch trang cả nạp bạc sinh cơ chiết bạch trang cả nạp bạc bạch chiết thập tay
sự cam chôn chưa thợ bắt tay tăng phần mang còn thua đội ở phục quạt và hai chưa rõ chuyện của phục quạt thèm tự tiện nó có dừng khởi động bước là xong lúc đào hôn miền bắc sa khá khá mưa ta hẹn ấy bạn quạt khai cá bật mẹ hay hẹn ấy bạn quạt không lẽ cá bật này quạt thua tăng phần mang nâng tha quạt nâng chỉ mà nó lo ấy nâng lúc đào hôn miền miền dọc bao nhiêu mạch đấy xong là lúc đào hôn chơi chẳng បាទអរគុណចាស់អ្នកសិស្សសាស្ត្របាទជាបឋមខ្ញុំកាលណាសូមថ្លែងបង្គំចំពោះប្រទេសដែលចាក់គ្រប់កងជាទីសក្ការៈនិងជម្រាបសួរបងកុភិននិងប្រិយមិត្តទាំងអស់ជាទីរាប់អានសាជាថ្មីបាទតេតួងនឹងប្រធានមតយប់នេះដែរអ្នកសិស្សសាស្ត្របានលើកឡើងសួរខ្ញុំតើហើយនៅហេតុអ្វីបានជាហ៊ុនម៉ាណែតនឹងខ្លាចនៅការពិតបាទជាការពិតណាបងរឿងបញ្ហារបបប្រតិការក្តីរបស់គុំនេះក្តីគេខ្លាចណាការពិតអ្វីបើប៉ះសិនជាការពិតគឺថាវាប៉ះពាល់
Okay. Dân đang nghe sắp hơi được chưa bà? Bà tế đại bà căn vô rồi bà chia thật bà thấy kê mình khai thế cả bình. Kê thơm mấy ôi thấy mình cả bình đứng hơi tớ bà tế chia kê mình cả đi chậm rần. Mình cả bình đứng hơi tớ bà ách đó sai rồi bà nhá để kết lên không sẵn cung chia rồi bà kê này mùi nùi. Hơi chậm nay rồi bà công bình khai cả bình đứng hơi để xa luôn đất nó rồi bà lạc cá. Chọn cái dầm lá dương quên. Nế kê chuyện chỗ như chiên bà chia bà rốt bầm phai xâm bạc thơm bà chết xâm bầm phai bà tê chết sắp đẹp dàng đó dân đang xa phói coi tiên cách bồn bình xâm tập hiếp tì con bà rí ta lúc khôn xa bàm bồn bình ở đây khác cứ bồn bình đa tam còn luôn là thích bà chia thơm bà tê xa đẹp phú bạc nếu có bà tê được coi ca bồn bình mô ca bó cho trăm bì bông mà bó bồn đô cao sắp bấy hôn xanh chanh xoay làm bá bán nếu làm tay tìm đi to bố thơ rập hạ coi tìm rập hạ sưu tác hôn xanh bàn chắp đám cắt bật thôi nó ít thịt bố ni là thiết bị chia tới bờ tây mình tích mà đông mình tây mà đông rồi hốt đó đập nã ca trong khối rồng li cả nã bạc bạc trang đập thông nhân kế để chỉ cả nã bạc sòng cua chết để sẩn lên con tôi đó bạc chia bờ đó chia mua gì hiện được của đôi chút đấy dễ khơi tham bờ bạc xanh chia kê trong đất nông bạc cá kê sâu tai bất bằng cả bạc dễ khơi sao phải sập ngay không bờ tây không ai dễ ba giờ bọn đi ông bơ ở dưới thoát cả làng corrupt đi cả làng corrupt khát cả lòng corrupt vận nặng tăng óc tăng nẹp men nẹp có cứ thả lúc cho tôi dùng dùng cơ nó à dùng tập thở óc cơ bị cá lang đắc non và hôn vào nãy ba một thì ba sai sắp ba ngày này nhé dân khơi thấp đối với này khơi nã à ba nhà ha cá bên lúc ta ta phải chia bọn dân mình khai nó cá cầm lên cầm hành mình khai nó cá chấp cắp sầm lấp ai giờ đám à nâng hơi tớp dân ai cả tháp đua lúc nó bột cô để khai cá bên thăm mà đá khmo chứ khai bự lưới ngày này tại bà tháp dân cái tháp non khné ruộng khné bằng chanh chang ở miền bắc ngay căn tập lư nói về đường chanh ngày nào mùi à đừng à rồi báo công binh về hát đôi chặt mọi bay sai của ban đặt nó không nông tiền người ta ở thế nó chanh tiếp lư thì bà chanh tiếp lư kê khơi nó rút phép à có nó rút phép tổng vừa có báo luôn đôi chân này chồng quốc nhóm thêm vô khơi tham à ba bà san chia dân chọn ôi rồi báo công binh tập tour coi yoga tập tế miền tây của lăng mà hà cho anh tế đại dân hen chanh à bình tranh mà tới pro thì cam group group hết tam ở quay đại dương ai thôi bạn chia bị sai cứ tham à bằng ôn nào không à à xong cái đấy cái nào sẽ dương tàu hạ ca thì một khác được buộc nhóm bằng cùng hôn bằng sĩ tá dương thằng cái đó bạn trâm tay thơ cho là nasa ca một phép lâu tu được thằng cái đó có mình thấy tầm khăn pop nhé để không sốc đại chặt snow đại chặt cứ đi ca à plak đô rồi bảo địa bàn có mình thấy bảo bảo sân chia trong ban ca plak đô rồi bảo như thế dương tàu hẹn khán dân của ông dân khơi nhá cao bị sầm mai bò bò bay trong lòng bay khai một ngày nếu phải chia bớt đôi bọn cũng bàn lực lần chăng bọn phố nó không sao quá tròn men có tài cam nó tròn bằng chân mặt tay có bàn tay tạch dân hay bằng chân mặt tay cứ kê đừng chập dân thèm đôi chị mày à không ai có hôm hạ thạc kê ôi dân đâm đầm đầm cô nữa thơ long thơ khoát tôi bây giờ khơi thơ đi mình khơi lứ đôi chị mình lứ trong này dễ cầm hẹn vậy sầm mai bay cho bón đôi khnè đấy đôi khnè thấy bọn em thay thay đấy khi ông chẳng lực bình tích để tuân đừng lục nì nát để chèo hàng là hàng để chậm nên cá sẽ cắm khi đấy quay của bộ quần lâu là cá cái cái chơi to mà lâu cái thay cái mình khơi tầm rồi na mùi đây thơ bạc lục nì nát đi có bàn tay bờ bạc sân chia cả nắp bạc sao mà sa cam mặt chân là bọc cái nắp bạc chậm to rước cả bạc chia bọt na mùi đây mình chơi mặt tích đi quân rất thời báo mình lớp bọc phí buôn máu kêu rồi khởi nghiệp mình 300 rút video sao bắt tập phép tam flow ấy có mình tay lúc đi nè men tăng camera sao bắt tập phép tam flow thì thấy ấy cái tham mình khơi nằm rồi
mình đi tham nè đại thơ ba túc túc lơ lúc đi nắng cứ chỉ mình ca riết cho một bộ rất thay ba giờ khơi sa hơi rồi còn vơ hưng xa tôi lơ sạc cam mà chân tôi lơ nè ri con rập lại cái đấy mình đại tham rập lại đến ban chấp nè toàn luôn một năm ra tôi ban mà ban bữa cái này nè thì ăn miền đi hơi ta rương ca ca lán kê tầm lẽ tao tham đi chia tầm nó một con tốt bay chia tầm nó một con minh tầm nó một con cả đói dân chả nè đây có thể ba chả nè cúc cơ rôn sao để thốc chung bị chia bởi đó trâu tay xoay ngồi đó chắp dựa cun cho nằm mơ nó đầm bay bằng hai đó và chia bởi đó tu tăng và tế ở kê miên ca khai ra bao và sân chia dân chỉ rất ẩm lại muối mình miên ca là này tam đan sơ một cái chân là mơ thế đôi chân này bà tê khai và khai tao chia bà tê à na thơ bà tay ớt mê chắc áp rồi lót trong quay nè na trong quay trong cắt nè cắt đôi chân này chia bà tê muối bà cóp đôi bà tê bố pinh đôi hưng xa để dùng hưng xa để dùng đôi chân này bà chia bà lót ruột nông rồi bóp ruột nông ca phất phi khai chạy tìm phật bà sân chia hay mình chanh bà tê anh này mùi khai kê riêng trong cầm rông cá thua bạp quay đâm trong thép tam đông lâu tăng cả đạt ngày rồi bóp mai cả hóm kê chắc không ai sẵn lắp tên về giúp tới ở miền này có bàn tay là bọp bọp viên bị khét tí bay ní chẳng nón tí bay ní cứ sẵn lắp không ai tăng cả đạt ngày về khâu khăn ta bình tĩnh rồi bọp mai có hóng cái hào ông cá đó rồi bọp ní cái hào lục thông xua ta lục thông nặng nà không khai sắp rưu cả chẹt nấy việc kể con tệ phát đô bẹ thì dễ thấy có bàn tay ca cục con đất nóm việc bằng khâu ai phi rồi bọp không ai có hóng cho nón tí mùi tới bạn bạn đừng khi mà khi xem chung mà luôn dự báo phần năng xem ông quân bảo chào chào luôn nào hồn là ngày là bảo là cái hào sạch ốc nhà men ông ca ốc nhà xây cái chẳng đâu cục ốc nhà cục chùm nó cục chùm phục tầng cục tháp ban ở tầng là ngày lúc nào hôn ban miền bắc sa kỳ rừng mother nature cái kia cái mai cái hào ấy đi thăm ở chiết đấy เมดาธรรมจิตเมดาธรรมจิตขึ้นจังบิดนังมาบิดตัวเนี่ยใส่กองบอลทำไมนี่ลือโซธาปอลหลอมเมียนลือโซปอลหลอมเมียนธาเมดาธรรมจิตนั่งเนี่ยสกรรมมาจนเลยเธอเมดาธรรมจิตนั่งชนะรางวัลปีองค์การสิเกทุ่มดมอ่ะนึกนอสวิสเนาะให้นังเกนังจูนรางวัลนังคายดับมวยคายไอ้นังให้ปันท้ายหรือโซปอลเมียนธาแคนกรูคอร์ดนอสตรอกไม้นังห้ามควอดมันอายปุกควอดเจงมาตัวรางวัลนังเนี่ยใส่กำพลเมียนปอลเมียนนังคลายดับจองใจอย่างไรคลายอันยมยมเยื่องเยื่องลือซับไซน์นอสิใส่ไอ้เจ้าหน่อยกับปันท้ายตาโยบอลเนี่ยใส่กำพล มีนจองใจในปีเรื่องนั่งยังไม่คลาดได้เต้ผู้ไอ้มีนประเทศแมนแต่ประเทศขมายเต้แต่นี่ให้กับรอบ้านนะยังลืมโซธาลองรอยบัตรประเทศเชียงอ่ะนะแต่ถ้าเกยโยชมูเนี่ยได้เจอสกรรมอภิษฎับใบจุยสุดมนุษย์ดับใบจุยทอมมิจิตรนกขนงสลบนั่งดับใบจุยเอาไว้ได้จุยสังคมให้นั่งประเทศขมายมวยให้นั่งประเทศมวยเซนเตียนเนอร์เมโรอีสได้ชนะปีเรื่องรางวัลนั่งนะกับบรรทายปิดพบโลกรางวัลปิดพบโลกต่างมูลให้นั่งองค์การสหองค์การคนมันไหนนั่ง รัฐบาลคนใหม่นั้นหามขอดมันเอาใจโซเดชเน่เนี่ยใส่กุมพลเมียนยุบบอลยังไม่ได้เรื่องหนึ่งส่งเนี่ยใส่เจออย่างจะอักคนเนี่ยใส่สิตาแต่ยังเคยให้ปูรมีนเราอดีนี้แต่ยังเคยท่าโอนขโมยขโมยอยู่บิจวนแต่จีเมดาทอมจีนั่นคือกวาดบานเพื่อกิจการเงินนั่งยูไฮเฮ้ยกิจการเงินนั่นคือดักนอมตัดดอยลูกอเล็กซ์จ้าเฮ้ยยังเคยอเล็กซ์กอซาเลสนั่นคือกวาด ที่ชนจิตตะเต้ปันไตบองปอนตั้งแต่ออกเนี่ยประวัติในอเล็กซ์นั่นคือกวาดชนจิตตะเต้ปันไตมีนเบ็ดดงจิตขมายมีนเบ็ดดงจิตขมายมีนเบ็ดดงจีชวนปัดกามีนเบ็ดดงจีขมายดารูปบอพุนแสนหุ่นมันไนนั่นคือรูปคลุนจิตขมายกรุปกายจิตขมายยีเปียสมได้จิตขมายปันไตเบ็ดดงมีนสำหรับขมายจังบองปอนเคยมาได้ทักยิมทาเบ็ดดงมีนสำหรับขมายไปปลุกเอาไว้ไว้กระดอยคือ
Alex có đôi chim đa thom chiết nắng để mùi bồn bồn để phơi nắng cứ đầm bay khmai thằng ở miền miền cà phê thom chiết nắng đầm bay vô thom chiết mà lụa rồi tao đặt cái bao luôn ai miền miền cà phê thom chiết nắng cà phê cũng ở cái bồn sạch cà phê cũng ở cái cặp đầm chơi nắng miền miền đầm bay cà phê hay tụt vô bay chơi vô sạch nắng bồn hay đặt cái bao luôn ai nằm đặt sản phẩm của sạc luôn ai nghe dừng khởi ở cái nền trắng nó không phê thay thay này mà tịch môn ấy cứ dừng khởi nhé nó không khang krom ôn ôn đã mít đã thuận chiết nó cứ dừng khơi cho mà hay đã kia bàn ở quạt nó rung quấn đã rung quấn nó cứ dừng khơi từng ở khnía đã tiệt tôn từ nâng ca lư cầm pu này ca to su được bao phụ quạt nằng ai ca to su được bao phụ quạt nó dừng khơi kim share screen khơi nhỉ chả chả chăng nó không nâng dừng khơi thà dương khởi miền cả đại kỳ ao đồng quan nắng bên tai vì chỉ ác của sol hay vì dân đang ngay thả độ bọt đại ca nắng cứ mình ao mình tăng tiệp phục là hốt mà đào cô nắng cứ mình tự tu school nấu cá to su độ bọt dù bị chuồn khăm ai dương đại nóc nong nút cứ chỉ thôn thiên giang lõ thôn thiên giang bọc bay mũi đại dương trâu tài để xa tục bờ sân chia hôn mà này quật bằng hai nấu rụp hiệp thả quật chia nẹt đặc nòm thay chia dù bị chuồn thì mày ấy chẳng ở nắng á, cứ quật trâu trâu bệnh chạy giang chấm á, trâu chui quan pia ca pia, cậu đôi chân lướt tuôi nấu dùi chuồn miệt đá thầm chiến nè, đá quật bàn pin đồng quan, đá bàn tụ pin đồng quan, đá cây hào, ôi tụ pin đồng quan ca pia thay, thì một phay bầy cái lò mọc này cứ quật trâu miên mô tận nạp hiệp, nó không ca đá dùi chuồn khăm ai dương, đá khom to su lẹ bằng, chỉ vứt đầm bay châu rum ca pia nấu thầm chiến hoặc khăm ai dương đòi cây hào thật thưa ca giang sạ sạ sầm hay đại pin quân nưng cứ chỉ pin đồng quân đại giờ tụt tuột ban nâu nâu cà đại phụ quật không bằng thứ cà pi thoa mà chiết tặng ở nưng nóc nong nút đại hôn mà nay luôn anh tuột nưng đại dương tụt ở khnhi bị chia phù ruột cả đôi chia bị tê bị chia thập tai sinh sinh nưng cứ chăng khơi nhà nâu cà đại khơi miên rụp thay nào miền rụp thay hay thơm mấy ở khu nông thay ở cà kịch nông thay ở miền nhật xa nó không ca để thuê nông đạ màu nông cứ thay chẳng óc vận tay vẫn khơi tha đô để rụp cứ bị chạm mọc mấy vận tay à để cô ca này cùng nứt đọt màu của khoa nó không phịa đại ca nó cứ nâu tay bận to đợi bận to vậy mày đợi bận to vẫn khơi dù bị chuyền chẳng óc này cứ chia dù bị chuyền đạ đầm nang ở nhà cà pia thom chia chia sầm bát bọc mai cứ hôn mà nay mình bàn lực túi vậy hôn mà nay đã lực tôi hay mình ao phụ quạt năng tàu một tour pin được quân ấy chỉ đam năng nghĩ chia của rục hiệp đỏ cọ đai thua ai phải chia phù ruột năng miên ca khọ chật thua ai nè vật tê đặt tay chip sen nè đặt ong ca đặt kì ao pin được quân năng cứ miên ca khọ chật yàng khăng hay miên ca ri quân yàng khăng hay chênh bị khuôn ai năng đặt phổ biến nó ở tầng ao năng chăng u tơ ho mới chết tẹt tôn tầng năng pin được quân tầng ao năng đặt dương khơi nhà chuôn cá nó lơ bị phục lỗ cái tay tại miên cùng nứt nâng cái hao thà kẹt tẹt cùng nứt nâng đôi tại khnì nâng cứ thà cứ đam tranh mau cứ mình chẳng ao nhẹ đà to su mình tẹt mình thà phụ quận vô bài rồi cứ sống cùng gì vậy lần chẳng phụ dù chân anh cứ chia nhẹ để cà pia bạ để than sắt sạt tại mình đó cà pia nâu sầm bắt thôi mình chia sắt sạt phải giao thôi mình chia sầm rập sống cùng khai những sắt sạt tại mình đó vận tay chuyên đại ca chuyên đà trong cổ một đồng hôm nay này ở cổng lăng rồi bác luôn cứ mình ơi đồng lây nâu ca lực tui chui cho đó sống cùng dưỡng ấy chẳng dân khơi và bình đang và dân khơi thả phụ chuẩn đại ca cậu đôi chìa để hào phía xa ông lê thả phụ dictator rồi có autocratic nâng cứ tăng tại cổ một đồng chăn tiện nâng cố quán tại mùi ưu tế ho nâu bà tê hữu xì nâu bà tê hữu xì nâng cứ nẹ cả sai mùi rút đà nẹt cả sai nó cứ quật bàn thưa rút hiệp được nghe chẳng cứ miên ca ở lược tuy nâu phải chia thập tay lược tuy nâu cái học freedom speech nó không ca phải tranh mà tệ gì ấy chẳng ăn nắng vận tay nhưng khi phô làm viên nó xịn ăn nắng bàn sai chả hà thà Rusi nó cứ chia diêm bấm bật sầm lên bấm bật nâu nẹt đại chuyện nâu no bo winner bàn thật chuyện nè nẹt đại chuyện nâu pin đồng quan đại nẹt cả sai nó bao Rusi nó cứ quật mua Mitri nó Moratao nâng cứ quật chứ nè chứ nè hà nâu ở ca để quật khom prăng thôi tưởng ơ nâng đồng bây bị chia thập bật tay nâng bần tay rù xì nâng cứ phước đôi khi nâng hôn mà này nâng tèm đóng cứ phước đôi hôn mà này nâng cứ mình aoi nẹ nâng nẹ có sai để tu lên đồng quân Nobel winner nâng cứ ọt aoi tâu thật tu đồng quân này nhưng chẳng vì mình khó khăn tế cứ chuẩn bạch ca chia thòm mà đá hay chia bật xét tiết cứ dân khơi nhá thà hôn mà này cứ khai ca bật tèm đóng khai ca bật nâng khai ca bật đèl
bất thế cam chia dân nó cầm phong tài chuột nâu cái hào thạc ca bổng plan sầm bạch thom chiết bổng plan khuôn anh mình ở chết tê lâu nom chân nom yun tổng ở nông dục mộc bổng plan nhưng mơ nôm sập thay nó khuyên nôm mẹ bom ổn cứ thật chích riệp đôi cái tèo tèm đòn chăng nâng anh kia chỉ ca bật hai cà na đèl dương khơi thà bờ quật ơi ពួកប្អូនៗក្មួយៗមេដាធម្មជាតិនឹងទៅទទួលពានរង្វាន់គឺបានន័យថាប្រជុំនឹងការពិតដែលការពិតនឹងគឺប្រទេសខ្មែរយើងគឺថាយើងមានទាំងអស់នៅក្នុងស្ថាប័នមួយមួយប៉ុន្តែមានតែក្នុងលិលាអសរទេប៉ុន្តែនៅក្នុងការដែលយកមកបកស្រាយយកមកអនុវត្តនឹងគឺថាប្រទេសសុទ្ធតែម្ដងអញ្ចឹងយើងឃើញរូបភាពទាំងអស់នេះយើងឃើញនេះគឺជាការពិតដែរ អញ្ចឹងហ៊ុនម៉ាណែតអត់ហ៊ានទទួលការពិតទេដែលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងដែលក្នុងនាមគាត់ជាប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងគឺតំណាងឲ្យប្រជាពលរដ្ឋសម្លេងជាពលរដ្ឋគាត់មកឈរនៅទីមទីនៅកន្លែងមុខក្រសួងយុទ្ធភ័ណ្ឌហ្នឹងតែម្ដងទីមទីឲ្យមានការដោះលែងនៅអ្នកការពារប្រៃឈើអ្នកការពារសម្បត្តិធម្មជាតិទាំងអស់ហ្នឹងអ្នកការពារសម្បត្តិធម្មជាតិប្រៃឈើគួរតែលើកសរសើរគួរតែបានគ្រប់គ្រងលើកសរសើរប៉ុន្តែរដ្ឋា
chênh thả với ca lực tức chật mùi xên phí xên phần tái mình là hốt đập bật tế xên xên chết kê tự tu school thà bật chỉ miên ca bởi dự tự thua miên ca bật năng chạy sai mình phần tái mình hiên tự tu ca bật bài chìa mình ơi bộ quạt đầu ni kì chìa rụp hiệp mùi đỏ ạ cọ đài là khơi tăng phía bốc là hốt mà đó côn đài là không lúc cứ hôn mà này tôi tèm đón cứ chỉ nẹ đài mình ao dù bị chuồn năng tự tù là tụ bây giờ kê khom răng thì dây dàng mấy con mình ao dạ chênh mọc tự tù là biến vua này hay ní chi mình mên phiếp là ô tế cứ việc chỉ ảm mát mùi xâm rạp hôn mà này năng tay mà đón xâm rạp đài là ca xong đồng này phía bốc mà côn cứ khơi dàng chết mắt đài là giao năng cứ căn tài chênh chết mắt tao chết tao hay hay tăng ăn những cái chế độ phép ác loạn đã bị chia bỏ rất khai nhưng miền ca ở sân khấm hay cả đôi chia bờ tây đỏ tây đỏ tây tiện nó không bờ tây đã bị chia thập tai cái sân khấm thà ô miền độ phép thay màu hay hôn mà nay chiến nè trẻ đằng mà nè ban riêng mà bị West Point và hai chỉ miền khu ba rồi có cái tệ quật nó khó bị ở bốc bên tai bom ổn cứ tua bay dương riêng mà bị than và ăn riêng mà bị sơn la đỏ o giang la sơn la o cứ chia sơn la bên tai xua thả ta khuôn hôn mà nay đang hiên phải chôm cả bật rồi ọt xua thả hôn mà nay đang quật hiên hiên đã sầm na đang tàu chửi mùi đang ở bục ở bắc luôn để hôn sái nó quật ra phải thả hôn sái cái thả tụ bay lại thì sạn na cả đôi bờ hôn mà nay mình ai thua cái càng nghi đang bán quật ai nó quật đang màu vô cái càng nghi đang quấy nhỉ chẳng quật bàn cái quật ơi hôn mà nay đang mình ơi mình tên bên tai quật nó bị cáo đầm bay chia sai đầm bay hôn sái chỉ sai đầm bay cẩn trạ hôn mà nay trâu đài chẳng mấy trâu thua chẳng mấy chẳng dương cực thả ta sau bây giờ bộ đất mai dương nóng sông khâm lơ hôn mà nát dạng đôi đách quân tài dù bởi chuân này miết đá thoa mình chết tao tờ tuôn phiên đồng quân hôn mà nát mình hiên đạ sông na mình hiên to tuôn nâng ở bốc rồi bác luôn phóng năng ta dương sông khâm à nà quật côn khmai dương nâng à nà quật này dù bởi chuân khmai dương nâng dạng đôi mà đách tờ lơ đáy hôn mà nát đà kì hào thả rốt thả phí ba của mà rạp hiếp rư gọt thả phí ba của bà thông đã cắt lăng chanh phí ở bốc luôn anh bó chân áo áo hay áo tê tạo luôn anh tôi tìm đoàn chả chẳng như miên phần đánh sân lực dây xì ta chả chả con tam bất ca bất cứ đời dương repeat mà đó hay mà đoàn tiền nâng cứ ca bất cứ quạt khai ăn rã chiết dân công ăn rã chiết nâng đăng phí rương ca bất phí rương cặp rây chơ nâng sọc khmai nâng về ốc yàng dân thất dân thâm đời tha chọn ở lý ấy đây rây phân ôm nâng sọc khmai nâng hay nâng ông đã chia kê mà dương thơ ca cái ca sống cung ta đời thà ở miền Bắc Bộ anh ấy rồng quan ấy cứ đam bay international community men ta sẽ nhập tập mai thế na phụ ấy tam nhom yếu tam nhom an máu thà đây đây pray bực sa nó sập mai phnom ấy anh ấy cứ miền tầm nhẹ tầm nong nâng environmental bộ phục lục á, mà dân chia cặp ở tới đã ozone bộ phục lục nâng cầu về chọc sói, sau việc bắt bò nó bộ phục lục environmental nó bộ phục lục nâng tại mặt đòn hình chân bộ quạt không to và to su bị rừng nâng cứ đầm bay rồi rồi dứt thua cùng ao kịp thư cái ca nâng to cùng ao bộ hôn mặt này nâng nâng bộ cả lối bộ bọc quạt năng cặp đây cặp prey bực xa năng to từ tiệt năng cứ protecting the environment not just for men sầm rạp tàu sắc máy cứ sầm rạp phục lộ tại phong đài chẳng bằng kê chun rùa năng tàu bộ quạt lúc nào hồn
rương cá bớt nắng phụ hôn một nay nâng tạ phụ quạt để thơ rập chân nằm màu hơi nâng quạt nâng ai khát mong ấy mà sân chỉ quạt lên ai phôn phôn khui khui nâng từ từ tua rụng quan nâng cá bớt viên đâu từ cá bớt chẳng hay vận tải hay đấy mình quạt mình prom phần lên ai phụ quạt từ từ tua rụng quan nâng vì ăn rã chiết mà sân chỉ chẳng nãy say cầm hôn quạt bàn lực máu khá hay lại nâng lúc đó hôn miên ấy bật thay tiền đấy đấy thà bà sân chỉ quạt ai khui khui nâng phôn phôn tới năng miền này thác quát tự tu cá bớt thà nấu sọc mai năng về miền sự cam mà phep preacher ai ăn năng về ăn miền nẹt cà pì ai ăn năng miền đã phụ quát để lược mọi vậy năng miền ai xem tiết lục nào hồn để lục hồn mà này để quát khai về riêng cá bớt về riêng ông ca hạ về chiết để cái mơ mau khơi về riêng bánh hạ năng lục nào hồn miền nhiều bò như nào đấy chả bạn đã cùng con trai là xây xịt hạt tẹt tuông nâng sầm nuôi đi bạn đôi nhà xây cùng hơn bàn lực là ngầm bánh mình chèn cua xong đấy cầm tách xem trong bàn thêm bàn tích tẹt tuông nâng bánh hà đấy nâng ba chỉ ca sau sáng ấy trong buồng rót hôm nay cả bóp lục khuôn mặt này đi đây sạc cam mặt chôn bà để than mẹ đà thơm mà chết nâng bàn tập tu đồng quân lùm đắp thân nặng ông ta chết mình lùm đắp thơm mà đá thế thân nặng ông ta chết mà ông kê tập tu có tha chế nẹ thua ca đồng bế bà để than hỡi ca thua ở tầng lý cơ tha môn đường kê bậc cô lôi bên đồng quân lùm đắp thân nặng ông ta chết mình men chia ca kê ọt bàn tam đàn sao chêu nô ca to su nô ca lẹp bong rồi bọc cơm dụ bởi chân mẹ đa thầm để trên tới cứ thay cái tam năng giang chắc ba lo giang tâm tư na anh đứng chờ cả tì mũi hay tì pi tiết khi nhắm sáng mơ khơi tha để có tâm dụ bởi chân mẹ đa thầm mà chết ban là tu bên đồng quan làm đáp anh ta chết đứng chờ cầm mơ khơi để buôn chậm nói để dương cua chập ở rõm anh đứng chụp qua cam mơ khơi bọc giống cứ tham bên đồng quan đứng chờ cam mũi bằng hai nó cả tức chất to su rồi bỏ dụ bởi chân không ai khả năng và cái cầm chia dương để không to su thích bà địch hà mình mến sẵn rắp đối bóng cầm hôn bàn lớn mình mến sẵn rắp buôn cầm buôn cất bây bồn nét thế cứ sẵn rắp bà tế khám ai dân tặng mưu tăng ọc nè nè cho dân tặng tu ban phó tặng ọc nè bây sẵn bát nè kia sẵn bát là bó chết khám ai dân tặng ọc nè mình mến tặng cầm mẹ đa thơ mà chết ở rước có sẵn rắp tặng cô cụ xa nè khmui khmui tặng ọc nè cứ tha sẵn rắp chôn chết khám ai tặng ọc nè tặng tu ban phó lần anh anh chỉ ca bình chạy mùi nè hơi tí pi tiết khiếm khơi tha nít chỉ ca lực tức chất ôi dụ và chôn để nó men ca khai nâu cái tha sẽ không ca cho rùm nữa cứ chỉ ca với bằng hai ôi dụ và chôn là mình cầm nứt trong cho rùm ai men tức chất cho rùm không ngày nào mùi để sấy đời xa cam thưa rồi bỏ ông ca mẹ đã thầm mà chết chỉ ca thưa đời trăm trấu và phốp lô kê từ tuổi sọ nét đôi chân anh chỉ cam mùi lớn tức chất ôi dụ và chôn để khne khóa cả tha tức chất cả tha khla hai không ca cho rùm cua tay vô nâu quy đập hết rồi bỏ riêng cho bao nhiêu các bạn thơ bạn thôi ngày nay riêng của thầy chua luôn đồng học đấy là bấy phao bây giờ đồng học mình men phao bây giờ mà cái đáp tôi thì nên bao vật sân chị em riêng vô đằng bài hành hết bài hát thì bấy chia sầm khăn phát ở hết ở quay ban rồi bao không phải mình oi visa off on vô nó thành nước tổ tụ po pp đồng quan cái thang ông ta chết để giấy để xa hơn mà nó thơ tôi bảo thà oi trên tôi chỉ cà phê khai thì khai mình tham khôn sa khôn mà nói từ tôi còn là cà bứt nó tổng vơ rồi bóc cầm dù chân mà đa thầm mà chết thôi đôi chân bởi khôn mà nói ba đây ôi ba thuê ôi bộ đứng tranh tu và thế cao từ tôi về đồng quán chiệt hát đôi chiệt ca muối lớn tức chất ôi dù vợ chân men ca kha han chô rung canh để chân không thay ảnh ác đôi chân khôn mà nói giang na giang đại khai mình ôi tàu này đầm bấy bất bao là cà bứt hỏi chậm nói chi muốn đại chi chậm nói muối cả lưỡi cơ tha hôn mà nó khai cơn mới vừa chân tàu tàu tu bên đồng quán mình men tàu đôi đây thật thế cứ tàu cả tháp cung đôi men ai cả xá hơi nó ở quay đây chỉ cà bứt đặc luôn cầm phong thật to xuống không phải để khai mai còn ca cầm liếp thơ túc bóc mà nên được bóc còn bánh ai lấy cà bứt tàu đó ông ca ở thành đôi chân hôn mà nó khai cho nên và hết để khai đôi chân nó mình ai ba thuê ơi dù vậy cho nên bên visa tàu tập tu bên đồng quan có một tay giang này giang dương tôi bây giờ hôn mà nét mình chui ăn tà lạc cung tàu khang tà lạc ca ôi khne bên visa trên tàu rồi có một tay đôi bong xe bàn lớn cao bất nội trẻ cao bất tê nè ấy mình ai bất bằng bàn thì hết mấy đi dương ban lưu xa lục
hôn mà nét ban lực lắm đấy nét thay thay khi tìm sao mày ban không pe đây tàu chua hàng cà rong trắng ban lực lên tham xóm ơi hàng sắc sả la nâng du và cho nó cho luôn cái ca sẵn cùng ba bà xanh chè hôn mà nét bằng piêu mà nêu đó du và xa du và chôn du và tay rồi bà dân ôi cho luôn cây ca sẵn cốm cho mua hay là quay mình chuối ăn và la cốm đó cơm du và chôn mẹ đa thơ mà chết tranh ban men visa thơ tôi phải thấy cao tỏa tua nó phê nồng quân kháng phát để than làm đắt ăn và chết này hơi ca tỏa tua sẽ nhập cả hai phê nồng quân phát để than ấy chia ca chèo ca mua lực tức chất đó và tế khám và chia là bà dân nếu bằng hai ông bập lâu tha du và chôn và tế Campuchia ban cho luôn cà phê và để than giang sạc cam đấy bằng hai ông bị phốt lúc ban đang tham côn khăm ai du và chôn khăm ai mình men nấu bằng ngơi cảnh tới mình men nấu nghiêm trăm tay đây si tam đại là cả bóp có một bánh ban ban lần lần này đối chứ này anh đi hơi để chia ca bằng hai mươi tháng tôi bay hôn mà nãy là đất đó mà rồi cho nam tiết còn nâu tay đơ tam còn luôn âu đỏ đai lưng đỏ đai để ông mẹ đại vi chia ca lập đầu tiên anh đứng cho nó tìm mùi cho nó chi pi tiếp dân khơi sao phải sắp thấy nó kề men cầm du và chôn xe na để ai du và chôn sẽ đại chỉ côn hôn sát đánh lõm sa sa la chấp tăng pi à du thân thi đầu thi bằng pơn lang tấu tấu tại cho mua cho chỉ cầm du và chôn được rồi đôi chân này hơi đại chia chậm non tròn mua dạng nên tôi bây chỉ du và chôn ở thành đô thay coi đinh trên sa la tròn men chất cầm nít cả thằng đa và tay chia trong bên chất cầm nó chô luôn không ca ca phải để tháng nên chỗ là ở bản đời xa luôn chô chia sẻ ma chất rồi bóc cầm dù vật chôn được con hôn giá đó thôi đôi chân khi mà anh bàn này anh ấy hơi để chia chậm non tròn môi mình ở dù vật chôn rơi bằng ra ban đầu quay đằng ốc bao bà xanh anh hên thua khóc luôn cô ca rồi bóc cầm dù vật chôn xe na nên bỏ cái nừng mến tốt toàn quay để kê chồng chồng phượng anh ấy hơi để chia hai này phải xâm đáp dù vật chôn dân nhận rằng rồi đôi chân này bánh thôi cầu vĩnh tổng quốc cả tổng vơ rồi bóc hôn mà nói đem phía bọn này ôi dù và chôn chô rung sống cốm anh ấy chỉ cao phút phố bóc lắc đó chỉ bảo tìm và sân kia hôn mà nói bất kể men khăn chạp bất bạc cắt cua ta chú ăn tài cốm ôi dù và chôn nét đa không mà chết tên cho bà tay suy tỏ tu phê được quán kháng bắt để than ăn tài chết được bạc sắp bảo cùng chào con lục đá muốn ông con đã ban lực nơi làm ất tỷ rương nâng miền tràn chùm nói đè ca bất đè hôn mà nói nâng rồi bỏ bọc quạt nâng miền cá khoai các bạn tay vẫn đang hay cá bớt viên đó cá bớt miền này ta chấm phô nhóm rồng hoa nâng kê bọc cô ấy dù bà chôn bằng ao nâng hay tôi bay ban mà đó đây rồi mình ban mà đó đây có mình nhóm tha viên mình sầm khăn phẩm màn tên phụ ấy kê ai rồng hoa nâng tự đoàn phụ quạt ai rồng hoa nâng màu phụ quạt hay kịp kịp chào sự bọt mau hay bộ phục lục đang lưu bị rừng năng hài đối chứ này không để thả quạt rồi bọc hôn mà này nâng màn ai quạt tư là nâng rất là thua ai rồi bọc nâng chọn chùm nón luôn anh chị đạo luôn này hợp tờ châu là đại hay nâng việc tôi nâng ở vậy đại quạt thọp vậy có thả lực tôi dự chân hay nít tùy tụi mình bọn mình mới tiết là lúc đó hôn là bạn mình xa mình là lúc đó hôn dây bị rừng sắc nó sẽ lá nó nhưng còn lưu bọn mình nâng khát đáy thác còn là nó không sẽ lá nó không thân nạ kê ha mà ai nì dây bị rừng là dấu bài có phần tay thầu ta cho chú mô chô thơ chìa cho chú mô cái dụ vật chôn bỏ CPP anh đang với dòng mạch này nhà xây cầm hồn ta nhà xây ai bỏ xây cái năng ba này bờ ha mình ai thua này dụ bài tu tự có vận tải bờ trâu tài cho chúng mua tàu châu cho mối CPP hay năng ta dụ vật chôn dương ai thua dòng mạch làm bay làm nóc bắt say vì rương năng rơ bầm ra dòng mạch làm bay cầm ao miên trong chùm nón nâng nơi chọt quạt đại quạt thôi mà bán nó nè xây cũng hơn miên như ta sai này chun bộ quạt ban khai xong nè xây chơi chả ở con này xây thì ta nó ngay khi ông chăng chun mà mình tệ dụ bo giờ đó là mùi mùi thôi mà ra chun đại ca tay để chăng ở dương thưa ni chun đại ca tay để cùng riêng dương ở thưa ni tay để sầm lấp dương ở thưa nó còn tay xua thả tao mà nè sạc ca dương ở dương thưa vậy
ta chăn tiệt dưng ao dưng thừa vậy chẳng dưng trâu chay tao lơ chăn tiệt tao lơ bẹ đốn này khuôn dưng tao lơ này chất cũng nứt bao dưng bao khui khui ôn ôn sờ lanh nâu ca khơi ao sừng cung dưng nung miên cả phi vật lo đôi chỉ ôn ôn đây là miệt đá thầm chỉ cầm bông ở thưa cái càng như giang sạc cam đấy hay mình tiết khi nhâm nâng chạ nâu sai video đây ông ca hào thà rai lai li hụ nâng cứ đây miên vật miên cả lại thom nấu Geneva nấng nấu Genève nấng nấu Stockholm hay khi ông chạy chun ra bom phun tiệt tiệt này phần tai chạy tới sầm luôn ở dây ta sần phần tua bị khi ông chạy rum lệ nấu video đó là mỗi pin tí đài ông cả nấng kêu ở kêu hào rung quan Nobel chun tới đó phụ quạt nấng á chăng tiệt tông tới nấng sầm luôn ở dây ta sưa tha ta chun đại dương trâu tới sập chun đại cá tàu lơ ca cùng riêng cùng hai bắc quất rư coi dương trâu tới thưa với muôi đầm bay ở sông cùng dương nâng miền ca plak đô mình miền plak đô đôi đài hôn san cùng phong tới plak đô bị nai khuôn ai tới ao tới cô nè cứ dương miền plak đô biếp nâng nghe plak đô đào dương ao miền chúng nó cái đào dương ban bắc nọ trâm trâu miền ca ở châu rôm bị chia ruột mình toàn hiền lang cha vay lơ sai viên chủ muôi kê phong rồi hay chặt kê đã nông trung rồi hay sai khác chân hai thế mình prao yết sa đôi hôn sai hôn mà nay cũng phong phơi nâng nghe chẳng tại tôn từ đó không mui đào kê mình ơi không mui này gì vì đường vô bài đường ấy á dương không luôn dương miên chăn tại dương trâu riên ở tràn an ở tràn thưa cái càng như dương sạc cam ở tràn đôi ôn miệt đá thầm chìt chẳng khơi như nhạc khác kê quật phụ quật trâu kê chặt đạp quân tình kia đập năm đập khai á còn lòng màu nắng tiếng khơi như miên ca cùng riêng cùng hai chặt phụ quật tái su quật thả pê quật chanh màu bên những quật khai tê quật ọt khai nó to su tiện to su mà tệ tiện to su là hô tập đoàn ông ca đà rai rai lai lý hút nó khơi nâu sẽ cảm phiệp bỏ phụ quát hai cá phơi thằng ó nó cứ quát mình men phơi đầm bay khuôn ai mình men đầm bay tạm biệt đa thầm chết được đầm bay sang cung khai đầm bay bảy than phục lộ bị phục lộ ấy lộ bị phục lộ cứ miên ca ở dục tự đại về riêng bài than nặng chăng còn tại phụ quát phơi nâu riêng bài than nó chuẩn đại ca phơi cái càng như cùng riêng cả hai phụ quát đòi mình lơ nâu tôi nâu ca để quát phơi chăng dương chỉ khôn khai khui chẳng ở khi nâng đại kia ở khui tự cho mua ấy chẳng ở nâng kia bọc khom khui nâng bọc ca nào mua dương trâu miên che trâu phơi cái càng như bị cào cha trâu che phơi ở vây sơn xăm cùng lang bọc dương đầm bay miên ở cát nào mua đại dương trâu tại châu rum ở khi ở cát đại khui ở châu rum đôi chim miệt đa thầm chiết châu rùm nâu ca đằng lư được chui ở chùa bạt than nhưng o to su mà tệ to su mà thay nên mình bán to su rồi hốt ở dương bán sầm bạt chả nâng cứ chỉ cái ca để mui mui trong ăn nên thôi hay mui mình trâu đắp ôn mình trâu đắp ha kê bàn mỏ lo chỉ mui dương khơi hôn mà nay mau hay khi đừng ai miên cáp lắp đồ công sừng khơi mỏi sao công sừng khơi ta hôn mà nay ai đồ nâu ở bờ tây mai dương ấy vì còn hà sắp nâng thu ở cái cam tiền thu tha nâng chiệp là tê đà miên chiên kê đà lo chiên kê đà miên hạch ấy hạt tha ra chân là sầm quan dễ dễ lo hết tha ra chân là sầm quan ấy lo không sầm không mới sắc và phụ ấy dương cực mới tha thì pi quan mà phải bây giờ pi quan ha sắp ta dương trâu sạp của màn tỏ lâu nít chẳng tục ai bị chia bộ ruột để là cầm bông tại ọt mai nâng cầm bông tại quạt cầm bông tại ọt mai ở ọt mai tao chẳng chăm bị buồn hà sắp để chăm chuyên lớn mình ai thôi chẳng tê cứ trâu cất bìa lâu nè trâu cất bị cá phát đồ hay bờ hôn mà nạt miên chăn tiện nó không cá phát đồ chẳng ở dù của chuôn dương miên bình lưu phương vang là ó cứ trâu tại miên chùm nạch đã tục ở quạt thả ở trâu miên cái càng nghe không được dạy bếp tục ở quạt thừa cả hay ở quạt thừa cả nâng thừa cả nâng bàn sầm rạch ấy khá đồng bây ở dù của chuôn đồng bây ở chưa bộ ruột mai nâng cứ ngọc chật sầm tay tên ta nấy cứ ọt đấy cứ quật phơ ở vậy chị sẽ đánh đội lục đào hôn lực làng chẳng cứ lục nì nạn nắng làng màu phim cứ nì nạn cứ trâu tài chiêm sao khluôn đem đó ngày làng màu phim cứ dụ bị chuôn khám ai có đôi chì sạc cam chuôn cả nạ bạc sử dụ chiệt tụ tiền nó khai bởi vì mình cháy cứ thật chắc riêng nào tầm đó chẳng nì anh cứ chìa rút hiếp đại dương không nghiêm chì nẹ bởi chìa thập tái dương mình ai tụ lục ba nè chẳng màu đo bình to đo bộ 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 đo côn côn đo trao mình chẳng cứ thay dương mình ai tụi bạn chẳng chùm rung thực chất ở trán ở dụng chuồn khai dương hiền để dây hiền phớ mình tha nó không còn lại nằm bon tận na để bóng ôn cùng bông tận rung cướp tao sẽ hiền to ba bộ bóng ôn to ba đối sao về miên ca cướp nặng clang sập bóng ôn bộ miên ai chênh tao gì giờ đây bộ miên ai chênh tao vì ở ấy đòi dương ai sập sai bóng bông đầm bay cùng ơi cùng lại để cùng bông tại đại ca cùng bông tại kiếp sống quạt nâng pì lơ là hốt đó cào nó vẫn to tại đại ca tận lơ nhẹ là tay tiện chẳng bây giờ mình không phải là gì luôn anh cái tên này nam mà chui dương nó không năng chẳng là khi chúng chăng chạy đường lên đâu
Sai video pin nữa tí đài video nó đài right livelihood nó cứ kế bàn dục màu đặt chạy chun từ đó tầng ốc niềm mơ đồng bay nó không lúc kỳ chỉ gặp từ tour pin rồng quan dạng thông mới Nobel pin rồng quan nó cứ pi cha pi ông ca nó chẳng đào ôn ôn cả đôi chim miệt đá crom độ bằng miệt đá thông chiết tầng mũi tầm đòn chả chẳng khiêm chạy đồng lệ mình tịnh ពួកយើងគឺជាក្រុមយុវជនដែលធ្វើការប្រកបដោយគំនិតច្នៃប្រឌិតមានការលើកទឹកចិត្តនិងផ្តល់ជាគំរូភាពនៅក្នុងការការពារបរិស្ថាននិងធនធានធម្មជាតិនៅក្នុងបរិបទសង្គមដែលកំពុងតែទទួលបានការរឹតបន្តឹងមានប្រជាធិបតេយ្យមិនពេញលេញដែលធ្វើការការពារធនធានធម្មជាតិនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាលាតត្តាងអំពើពុករលួយពាក់ព័ន្ធនឹងការបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិក្រោមការអភិវឌ្ឍហើយពួកយើងត្រូវបានរដ្ឋាភិបាលខ្មែរហៅថាធ្វើបដិវត្តពណ៌បំរើបរទ
bài chia miền cao tập mật sơn sài tiếp vận tải cầm phiệp đôi chia cầm chân nơi cho là mẹ thông chết nơi tầm mình to thôi cầm phiệp chia sai thì là nơi tầm mình to phần lần video để tổng tận năng ca sai chiều vì paul bắc paul phải tháng các lon máu của dương ban thôi cầm phiệp chỉ với chấm miên cứ ca cà phê tổng lúc vào đây cái gì à rải đại dương mình cà phê là hôm mình đa lời miên tận lúc vào đây cái gì và đây là cái này lại nơi nông khai quạt cống cá tôm cắt cá bông sạch hàng ngày thập tay rồi hốt đợt năm pi pon đập làm pi đi miền cá bắt chia sẻ pô để cá làm tránh sạch từ cái vật tư pi khai quạt cống từng mũ hai ở vậy để chia sẻ đến cái dương ban lực thực chất ban chủng rồi nhà ở chia pro khai chấp đá khai quạt làm pi pành ha bạt than được nông vật tư cam chia tam địa cá phần lật video đào dụng chốn hai ở vậy là sống khăn nông dương cầm pon tại khai để chia đây sống không ในเพียบคลาหันขนมกาคาเปียสัตว์สไลเพียบจิมูรทานก็โดยจีปัดทานในโนบะเต้แต่ดอลซาธินะจนแต่ดอลปะเจียจนจีปิเซฮิวจนได้เจียเนี่ยได้บรรโตเวนก็โดยจีเนี่ยได้เมียนจำเนตดังเมียนกาตาชันแตะขนมกาจังโจรมกาเปียแต่เลยตัวสมบัติจีบมาคนไหนจ้าเฮ้ยอ๋อคนน่ะใส่กุมพลได้บานแชร์ปอลเมียนนึงไอ้บองโอนยังบานเคยยังออกรดอกโอนโอนคุยคุยต่างอ๋อได้บานโจสกรรมเพียบเมียดาทำมาเชียดนั่งให้นั่งสกรรมเพียบเอาไว้ไว้เซ็งเซ็งเตี้ยดำใบสังกุมดำใบทำมาเชียดนั่งสกรรมไม้เด็กยังบานยี่มันนั่งจังได้ทำมาเชียดนั่งสกรรมไม้นั่งแมนทำแต่ทำเชียดสกรรมไม้เกย์หมดดอกสกรรมไม้หายกับบรรทายอันตรายเชียดได้เกย์จับอารมณ์คลังนู้คือปีเรื่อง environmentalปีเรื่องไอ้เก๋ environmental ปะท่านนะวิวปะปอลต่อดอลโอโซนนู้นู้ผู้ไอ้เพรสเชอร์ชันวิวช่วย protect โอโซนนั่งนะให้ดันจังเต้วิวช่วยกาเปียกับไอ้ทอมจีดนู้นประพบโลกนั่งออกซิเจนให้นะคาร์บอนมอนอกไซด์นั่งวิวชันไอ้เจ้วิวปะปอลดอลពិភពលោកមិនធម្មតានៅស្រុកខ្មែរនឹងទេអញ្ចឹងបានយើងបានរង្វាន់នឹងពួកគាត់បានរង្វាន់នឹងគឺមានកិត្តិយសខ្លាំងណាស់អរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមសូមបងប្អូនក្មួយៗនៅគ្រប់កន្លែងនៅស្រុកខ្មែរនឹងចូលរួមបន្ថែមទៀតព្រោះអីពួកគាត់ធ្វើកិច្ចការអស់នឹងគឺដើម្បីបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងដើម្បីអ្នកនៅស្រុកខ្មែរនឹងតែម្ដងអញ្ចឹងយើងចូលរួមជាមួយពួកគាត់ដូចអ្នកស្រីកំហ៊ុនក៏មានប្រសាលោកដាហ៊ុនក៏មានប្រសាយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បី educate yourself បង្រៀនខ្លួនឯងឲ្យចេះអ្វីស្ទាត់ដូចពួកគាត់អញ្ចឹងគាត់រៀនពីរឿងធម្មជាតិពីរឿងអីអស់ហ្នឹងទៅហើយអញ្ចឹងគាត់ចូលសកម្មក្នុងរឿងហ្នឹងយើងរក topic ឯផ្សេងផ្សេងយកមករៀនចំណេះខ្លួនឯងនឹងឲ្យចេះបានដឹងច្បាស់លាស់ហើយយើងយកមកប្រើប្រាស់ក្នុងសិទ្ធរបស់ខ្លួនឯងនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងមួយទៀតខ្ញុំក៏សូមផ្ដាំដែរយើងវាដល់ពេលវេលាវាដល់ពេលមានកំណត់ដល់ពេលចុងបញ្ចប់ដែរហើយខ្ញុំក៏សូមផ្ដាំមួយទៀតដែរថាយើងរៀនខំប្រឹងរៀនពីរឿងសិទ្ធិរបស់យើងយើងម្ដងហើយម្ដងទៀតយើងនិយាយថាយើងធ្វើអីបានអ្នកស្រីកំហ៊ុនមានប្រសាសន៍មុននឹងដែរយើងខំប្រឹងរៀនសូត្រពីសិទ្ធិរបស់ខ្លួនឯងនៅ YouTube អត់ខ្វះទេនៅ Facebook អត់ខ្វះទេព័ត៌មានធឺណាក៏មានដែរឥឡូវហ្នឹងរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរគាត់ណាចូលក្នុង Google ចេញមកអក្សរអង់គ្លេសក៏មានអក្សរខ្មែរក៏មានដែរអញ្ចឹងយើងខំរៀន
ណាបងប្អូនគួរគួយហើយនឹងកុំបាក់ស្មាតដោយសារគេគម្រាមកំហែងឲ្យចូលគណៈបកជាមួយគេនឹងយើងមានសិទ្ធយើងបដិសេធមិនមែនជំនាន់ពពតយើងបដិសេធគេយកទៅសម្រាប់ចោលឆាវឆាវទេឥឡូវហ្នឹងបើសិនជាយើងបដិសេធហើយនឹងយើងរកគ្នាក្នុងក្រុមយើងហ្នឹងគួយគួយមានមិត្តភក្តិនឹងយើងនិយាយគ្នាទៅយើងថា OK, lời dân trở thôi chứ. À vậy bé đồn là bao dân đã mấy cà phê chết, là mấy cà cà phê sẽ không muốn tham mạnh mình. Your heart cà phê bị rừng một lần phê mà. Dạ bé đồn. Bé đồn một lần phê rồi bác luôn anh là ngày xua mơ thả tá trở thôi chẳng mạnh. Xua bé đồn luôn anh. Dương chỉ còn mai dân trở thôi chẳng mạnh. Thôi tam lại kê bọt bàn ao dân thuế, rồi có thôi tam lại dân sức lại dân miến hay nâng ở vậy đã trở.